Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, na mangaramoti parngoluonnami sahat tu tingki on. Ale Tuhan, tangihononnami ma hataM na badia i. Marasi ni roha ma Ho di hami. Urupi jala pargogoi hami Tuhan, asa tangkas hutangihon hami, jala tangkas huantusi hami hataM na badia i. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita partangiangan di hita, i ma na tarsurat di buku panurirang ni Jesaya, bindu 55, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 9. Tapaihutihut ma di rohanta, songon on ma didok. O sude hamu angka na mauas, ro ma hamu tu aek on, jala hamu angka na so marhepeng, ro ma hamu manuhor, mamonggoli, dohot manganhon. Sai ro ma hamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Boasa tung mandasing hepeng hamu tu na so tau hangoluhononhon, jala na niomomuna tuhor ni na so tau pasonang hamu? Sai tangihon hamu ma Ahu, asa panganonmuna na tabo i, jala bosuron rohamuna di tabotabo. Tarehon hamu ma pinggolmuna, jala ro ma hamu tu Ahu. Tangihon hamu ma asa mangolu tondimuna i. Jadi bahenonKu ma tu hamu padan saleleng ni lelengna, i ma padan parasian na sintong i tu si David na so tupa muba. Ibana hulehon bahen partogi dohot silehon patik tu angka bangso. Ida ma, bangso na so tinanda pian ingkon jouonmu do, jala bangso na so tumanda ho ro manahopi ho, ala ni Jahowa Debatam, dohot ala ni na badia ni Israel, ai nunga marmulia ho dibahen. Sai lului hamu ma Jahowa, binsan tarbahen dope jumpang Ibana. Jou hamu ma Ibana, binsan jonok dope Ibana. Sai ditadingkon halak parjahat i ma dalanna, jala jolma pargeduk i angka sangkapna. Sai mulak ma ibana tu Jahowa, asa marpangulahi rohana mida Ibana. Dohot tu Debatanta, ai buas do rohana manalesei. Ai ndada pingkiranku pingkiranmuna i, jala ndada dalanmuna angka dalanku, ninna Jahowa. Ai songon timbo ni angka langit sian tano on, songon i do timbo ni angka dalanku sian dalanmuna i, jala angka pingkiranku sian pingkiranmuna i. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, na rumingkot, na hinalungunhon ni halak na tertindas dohot na terbuang i ma haluaon. Ala sitaonon na mandondoni ngolu ni na tarbuang i, sai luluanna do pangurupion. Molo tarhurung manang tertindas sada halak, sai luluanna do na boi paluahon ibana sian hagogoon ni na menindas i. Tudos tusi ma parngoluon ni bangso Juda di habuangan Babel. Ala parungkilon na niadopan nasida, laho nasida mangido pangurupion tu portibi on. Di na mangalului haluaon nasida sian hagogoon ni portibi on, lam holang ma nasida sian Jahowa. Asing do sikap ni na pogos sian sikap ni paradongan mangadopi pahapariron. Angka na pogos na so mardihadiha madabu tu pandelean. Mangihuthon nasida, ndang adong be dalan haluaon di nasida. Sabalikna, paradongan dohot parhepeng mangkilala boi manuhor haluaon i. Ndang parduli nasida di haluaon ala sonang ngoluna. Alani i ma dijou Jahowa nasida marhite si Jesaya di turpuk on, asa porsea di Jahowa. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, masuk tu horong Jesaya paduahon do bindu 55 on, na mamaritahon parngoluon ni bangso i andorang di habuangan. Di bindu 40 sahat tu 55, dibaritahon taringot tu halojaon ni bangso Juda mangalului pangurupion sian bangso parbegu, na dihirim boi paluahon nasida sian habuangan i. Alani i ma dipaingot nasida di turpuk on, asa tu Jahowa nasida mangido pangurupion, unang tu portibi on. Di turpuk on, dijou nasida mangalului Jahowa. Marhite na mangalului Jahowa do nasida dapotan haluaon. I do impola ni jamita on. Asa adong ma tolu hal na mansai ringkot sian parsiajaranta sian turpuk jamita sadari on. Na parjolo, unang mandele molo ro hapogoson dohot parungkilon. Nunga mandele angka na pogos na so mardihadiha sian bangso na tartaban i. Ala mangkilala nasida di hapogosonna, ndang adong na boi patupaonna mangkalojahon haluaon i, gabe madabu nasida tu pandelean. Mangihuthon nasida, tung so tarbahen do ro haluaon i, molo so adong gogo dohot sibahenon. Tu nasida ma marpingkiran na songon i do na nidokna di ayat 1. O sude hamu angka na mauas, ro ma hamu tu aek on, jala hamu angka na so marhepeng, ro ma hamu manuhor, mamonggoli, dohot manganhon. Sai ro ma hamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng, manang marpanuhor. Na nidokna, molo so adong hepengmu, molo so adong sipanganonmu, ro hamu tu Jahowa. Dijou nasida asa porsea di Tuhan i. Pangkorhon ni sitaonon ala habuangan i, lam holang ma rohanasida sian Jahowa. Lam so porsea nasida tu Jahowa na manjou, na mamaritahon nasida, na manarihon nasida, mamungka sian Misir, sahat tu tano Kanaan. Hapariron ni ngolu na niae nasida, ndada gabe manosoi nasida, pajonokhon ngoluna tu Jahowa. Gariada, sitaonon i, lam paholangkon nasida sian Jahowa, jala mamboan nasida tu ngolu na so marpanghirimon. Alani i ma, disuathon tu rohanasida panghirimon didok. O hamu sude angka na mauas. Huria na hinaholongan ni Tuhanta. Ala hapogoson na niadopan ni bangsonta, lam torop jolma na muramura mandele. Ala borat ni parungkilon, lumobi ala paniak ni butuha, di tingki na parpudi on, torop jolma na mandele, putus asa, ndang margogo mandalani ngolu na maol i. Patar do i sian torop ni angka na mate maningkot di tingki na parpudi on. Torop na mate bunuh diri, ala ndang margogo mangadopi kesulitan hidup. Di taon 2024 na salpu, dibaritahon di sada media cetak dohot elektronik, adong mahasiswi na berprestasi di sada universitas negeri di Medan mate maningkot. Ala pergumulan hidup na niadopanna. Dipaujung angka na marungkil i ngoluna marhite na mate maningkot. Ala so marpanghirimon. Ala ndang mangolu di rohana pandohan. Hidup adalah perjuangan. Ngolu ni halak Kristen, i ma ngolu na mamolus dalan sitaonon. I do umbahen didok di Johannes 16 ayat 33. Haporsuhon do jambarmuna di tano on. Alai, pos ma rohamuna, nunga talu hubahen portibi on. Ala asa unang mandele uju ro sitaonon, taingot ma pandohan ni Jesus. Haporsuhon do jambarmuna di portibi on. Molo niingot pandohan i, ndang mura-mura be hita mandele, alai mangolu ma pangkirimon, ai didok do, nunga hutaluhon portibi on. Di bagasan dibagabagahon do marhite pandohan i, donganan ni Jesus do angka na marungkil i, jala nunga diparade las ni roha di balik ni parungkilon i. Angka na marungkil ingkon mangalohothon di pingkiranna, tiada kebahagiaan tanpa penderitaan. Marhite na mangkamonanghon perjuangan do taripar hita tu las ni roha. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, na paduahon ma parsiajaran na arga na boi taputihi sian turpuk on. Unang tapangasahon gogonta dohot haboionta. Molo di ayat 1 dipaingot, na pogos asa unang mandele ala hapogosonna, di ayat 2 dipinsang paradongan, parhepeng, sitorop partubu, asa unang dipangke hepengna, hamoraonna tu na so ringkot. Didok, boasa tung mandasing hepeng hamu tu na so tau hangoluhononhon, jala na niomomuna tuhor ni na so tau pasonang hamu. Sai tangihon ma Ahu, asa panganonmuna na tabo i, jala bosuron hamu di tabotabo. Ndang parduli be di Jahowa angka na mora di bangso Juda. Mangihuthon pingkiran nasida, sonang jala las ma roha nasida ala adong hepengna. Mangihuthon nasida, boi do nasida mangolu so ala ni Tuhan i. Dipaingot nasida, jumpang las ni roha dohot hatuaon, molo olo nasida ro tu Jahowa. Mangkorhon las ni roha hamoraon i dohot hepengna i, molo dipangke i hombar tu lomo ni roha ni Jahowa. Dipaingot angka na mora ni bangso Juda, tung so boi do hepeng i mangalehon las ni roha, molo so mardongan Tuhan i pamangkeonna. Ndang boi arta portibi on mangalehon hatuaon dohot las ni roha. Ndang boi tuhoron haluaon i marhite hepeng dohot hagogoon portibi. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, torop do halak na mamangke artana laho mangurupi donganna dohot mangurupi na pogos. Mamangke sinadongan laho mangurupi dongan, i do tanda ni ngolu na mangalului Jahowa. Marhite arta i pinapatar haporseaon tu Jahowa. Hape, torop do jolma na mamangke sinadonganna, artana, hagabeonna, gabe dalan paholang diri sian Tuhan i. Molo dipangke arta dohot hasurungan na mararga i, i ma mangasangi, patimbotimbo diri, i ma patuduhon na dipaholang dirina sian Jahowa. Molo dipatigortigor sada halak dirina di jolo ni donganna, jala diparoaroa donganna, ginjang ni roha do i. Siginjang roha i ma halak na mangasahon hagogoon dohot haboionna. Dirimpu ala hamoraon haboionna i boi malua dirina. Sonang rohana jala tigor di jolo ni Tuhan i. Holan marhite hajojonokta tu Tuhan i do jumpangta las ni roha dohot hatuaon. Na jonok tu Tuhan i, i do halak na sai mangeahi dame dohot na pasiding hagaoron. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, na parpudi ma, i ma na patoluhon parsiajaran na arga na boi taputihi di turpuk on. Asa porsea hita tu Ibana. Di ayat 3, dijou nasida mangkaporseai Jahowa, didok: Tarehon hamu ma pinggolmuna, jala ro hamu tu Ahu, tangihon hamu ma asa mangolu tondimuna i. Pandohan tarehon hamu ma pinggolmuna, dohot tangihon hamu mangigil pos ni roha maradophon hata ni Tuhan i. Molo hinaporseaan, manang molo pos roha di pandohan ni dongan, sai tinarehon do pinggol manangihonsa. Jala molo so porsea iba di dongan, mamintor sinompol do pinggol tusi. Alani ma didok, tarehon, tangihon. Dijou nasida manghaposi huaso dohot hagogoon ni Tuhan i, na boi paluahon nasida sian habuangan i. Asa tung pos roha nasida di parsitutuon ni Jahowa mangurupi nasida, di ayat 4 sahat tu ayat 5, dihatahon Jahowa muse, sangkap panjouon ni Jahowa di bangso Israel. I ma, gabe partogi ni sandok bangso, dohot gabe ulaulana. Patandahon Jahowa tu sandok bangso di portibi on. Na nidokna di ayat 4 sahat tu ayat 5 i, tagan pe diloas nasida tartaban tu Babel, ndang mansohot sangkap ni Debata taringot tu bangso Israel. Alani ma dijou nasida manghaposi Ibana. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, molo didok, lului ma Jahowa, na nidokna haporseai Ibana. Porsea lapatanna taoloi jala taparangehon hatana. Tahaporseai i ndada holan formula keyakinan na hinatindangkon di punguan kebaktian, ndang holan retorika, Alai, ingkon tarida di parngoluon dohot di parange siganup ari. Haporseaon i mamparbuehon parange na denggan, na gabe sira dohot panondang ni portibi on. Porsea lapatanna niparangehon lomo ni roha ni Tuhan i. Haporseaon i papataron marhite haunduhon mangulahon lomo ni rohana. Haporseaon tu Jesus papataron marhite na mangkaholongi dongan jolma. Ndang pasif haporseaon i, aktif do mangula jala marusaho. Mangihuthon sada barita, di tingki banjir di kota na niinganan ni si Smith i, nangkok ibana tu tarup ni jabuna paluahon dirina sian banjir i. Disuru pemerintah kota ma regu penyelamat paluahon ibana sian banjir i. Parjolo ro regu perahu penyelamat. Alai didok ibana, mauliate, porsea do au, urupan ni Tuhan i do au. Ndang olo ibana diurupi regu penyelamat i. Dung i na paduahon, disuru na asing mangurupi ibana. Tong ndang olo diurupi. Mauliate, porsea do au, na urupan ni Tuhan i do au. I ma didok. Na patoluhon, disuru helikopter paluahon ibana. Alai, ndang olo diboan helikopter i, didok, ro do Tuhan i paluahon au. Ujungna, mate ibana ala ni banjir i. Dung mate ibana, didok tondina ma, ninna ma tu Tuhan i, Tuhan, balga do haporseaonku tu Ho, boasa ndang urupanmu au? Dung i didok Tuhan i ma tu si Smith i, ninna ma, aha do na pinangidom sian au? Tolu hali husuru mangurupi ho, ndang olo ho huurupi. Na naeng dohonon ni barita i, jaloonta do pangurupion ni Tuhan i marhite na tinompana dohot molo olo hita urupanna. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan di hatam na badia i, na manungguli roha dohot haporseaonnami. Suanhon ma bagas hatam na badia i tu rohanami, asa margogo hami di bagasan haporseaon, tung manang aha pe na huadopi hami, tung manang aha pe na hubolus hami di pardalanan ni ngolunami, manongtong hami Tuhan, porsea jala pasolhothon dirinami holan tu Ho. Amen.